kita ni masih manusia, belum sampai pada level malaikat. Jadi lagi masih kita ni ta'athara ya ta'atharu, berpengaruh dengan lingkungan persekitaran. Kadang menengok orang tersenyum, kita ikut senyum. Menengok orang sedih, kita ikut sedih. Orang benci, kita down. Ini. Jadi perlu diperkuatkan zikir kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra, nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Yang mulia Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamiyah. Kemudian bersama kita Sayyid Mudir Kupu dan Mudir Yunisa, Timbalan Mufti, pegawai-pegawai kanan, hadirin wal hadirat, insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan baik ini saya diberikan waktu untuk memberikan beberapa yang mungkin pernah saya baca, yang pernah saya jalani, untuk share pengetahuan kepada sahabat-sahabat saya, adik-adik saya, para da'i, guru-guru saya juga para da'i, dalam memperkasa para da'i. Kalau kata yang berhormat Pehen Menteri Agama tadi, bagaimana mencemerlangkan para da'i di masa akan datang. Jadi saya dah susunkan beberapa poin. Yang pertama, bahwa makna dakwah itu kalau kita tengok dalam kamus, ad-da'watu dari kata da'a yad'u da'watan fahuwa da'in wa dzaka mad'uun. Salah satu maknanya adalah ad-da'watu ila ta'am, mengajak orang untuk makan. Jadi kalau kita ajak orang untuk makan, tentu kita senyum. Mengajak orang makan tentu dengan kata yang lembut. Maka kalau ada da'i yang kasar, itu dapat dipastikan tak ada makanan. Sebab ad-da'watu man da'a syakhsa litanawulit ta'ami indahu. Begitu dalam kamus. Mengajak orang untuk makan bersama dia. Maka yang selalunya digunakan bahasa itu adalah ya akhi, saudaraku. Kalau bahasa lainnya, man yanzuru ilal ummati bi'ainir rahmah, memandang kepada umat ini dengan pandangan kasih sayang, bukan pada pandangan kebencian, bukan pada pandangan kemarahan. Sampai menengok orang yang berbuat dosa pun kita ingin selamatkan dia dari azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan nahnu du'at la qudat. Begitu salah satu judul kitab. Kita ini da'i yang mengajak orang, bukan qadhi yang memutuskan perkara orang. Jadi sekarang banyak nampaknya dia da'i, tapi baju dia qadhi. Jadi dia datang, dia bawa keputusan,
awak ni masuk neraka, ini finnari jahannam khalidina fiha abada. Padahal sebenarnya itu bukan kerja kita. Kita hanya mengajak orang ud'u ila sabili rabbik bil hikmah. Selalunya dikatakan Ustaz Abu Somad adalah da'i, mengajak. Sebenarnya dakwah ini semua orang berdakwah, tapi mungkin saya lebih pada bidang khitabah. Jadi di Fakulti Usuluddin dulu ada satu subjek nama khitabah. Jadi khitabah adalah satu cabang daripada dakwah. Tidak semua orang yang tidak pakar dalam khitabah bukan berarti dia tidak berdakwah. Ada orang yang diam saja, tapi sebenarnya dia sedang berdakwah. Dia berdakwah dengan it'amut ta'am. Ada orang yang tidak khitabah, dia tak khutbah, dia tak bagi tazkirah, tapi sebenarnya dia sedang berdakwah. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Sesiapa yang mempersiapkan alat-alat perang jihad fisabilillah, sesungguhnya dia sedang berjihad. Maka selalu saya sampaikan di office-office, mungkin tuan-tuan tidak bagi tazkirah, tapi pahala yang dibagi Allah lebih banyak daripada saya yang membagi tazkirah. Sebab apa? Sebab dia bagi jalan. Jadi kita fahamkan makna dakwah ini adalah lebih universal, lebih am. Banyak orang yang berdakwah tapi dia tidak khitabah. Sedangkan khitabah salah satu daripada wasilah dakwah. Ini pemahaman yang mesti kita pahamkan secara am, supaya kita dengan pandang yang betul, dengan niat yang benar, mudah-mudahan apa yang kita lakukan diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya saya akan susunkan dari mula awal sekali. Bila saya diminta, dijemput untuk membagi tazkirah, maka yang pertama sekali saya lakukan adalah berwuduk dulu sebelum berangkat. Sebab bila kita berwuduk, maka Allah akan turunkan rahmat-rahmatnya. Bila selepas berwuduk itu batal di tengah jalan, apa boleh buat? Niat dah sampai. Jadi jangan sebab kata Ustaz Somad tahankan wuduk hingga membiru muka menahan wuduk. Maknanya batal-batal lah. Sebab kita dah buat. Kalau sempat sembahyang sunat dulu 2 rakaat, niat supaya hajat Allah tunaikan. Ya Allah, saya ni akan berjumpa dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akan saya sampaikan ini adalah firman-firman-Mu. Yang akan saya sampaikan ini adalah hadis-hadis Nabi-Mu. Yang saya sampaikan ini perkataan para ulama-Mu ahlu sunnah wal jamaah. Bukakan pintu hati hamba-Mu supaya dia menerima. Allahumma ftah baini wa baina qaumi wa anta khairul fatihin. Itulah usaha kita untuk mendoakan. Itu ikhtiar. Ada khitabah, ada doa. Selepas itu wa ufawwidhu amri ilallah, kita serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang putih menulis satu tajuk, kata dia the power of think, kekuatan fikiran. Jadi bagi orang yang tak bertuhan, dia kata dia tetapkan target yang ingin disampai, lepas itu fokus pada pikiran, nanti alam akan menolong. Sebab dia tak percaya pada Tuhan. Kata dia alam akan menolong. Tapi bagi kita yang beriman, kita tetapkan niat baik, innamal a'malu binniyat, nanti Allah akan kirimkan malaikat-malaikat dia untuk menolong kita. Kita hanya disuruh Allah Ta'ala berikhtiar. Hasilnya Allah yang bagi. Kadang banyak manusia sekarang ni, manakala dia ditanya, macam memancing ikan. Allah Ta'ala hanya suruh kita ambil buluh, ambil tali pancing, pasang mata kail pancing, letakkan umpan. Ikan datang tak datang, itu bukan urusan kita. Itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang banyak orang, dia urus urusan Allah, urusan dia tak urus. Bila ditanya, ada awak pasang pancing? Iya kalau ada ikan. Kalau tak ada tak ada ikan, bukan urusan kita. Allah hanya suruh kita mengurus urusan kita. Jadi yang ini urusan kita. Kita siapkan semuanya, kita berzikir, berdoa, banyak berselawat, kita doakan. Adapun orang ikut atau tidak, itu adalah urusan Allah SWT. Innaka lan tahdi man ahbabta
Walakinallaha yahdi man yasha. Allah SWT yang berikan hidayah. Iya, kalau saya bagi tazkirah dia dapat hidayah. Kalau dia tak dapat hidayah, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita sudah buat, kita sudah ikhtiar. Ini langkah yang pertama. Yang kedua, yang saya buatlah, saya yang sampaikan yang saya buat. Dari jalan ke tempat itu, apa yang akan kita sampaikan ni dah ada di kepala kita. Macam pokok kayu. Ini akarnya, ini batangnya, ini cabangnya, ini rantingnya, ini daunnya, ini putiknya, ini buahnya. Jadi manakala kita menyampaikan di tempat location tempat kita bagi tazkirah, sesungguhnya itu penyampaian yang kedua. Yang pertama, dia sudah di kepala kita. Oh, jadi kalau macam tu Ustaz masa di jalan tu tak tazkirah. Iya, saya dah tazkirah duluan. Sehingga kita tidak meraba dalam gelap. Kita tidak bercakap first time, pertama kali di hadapan orang. Sebelum itu kita sudah berkata dalam diri kita, dalam kepala kita, apa dalil yang mesti disampaikan. Meskipun yang kita sampaikan yang kali kedua itu belum tentu sama dengan yang pertama. Tapi paling tidak kita dah ada perancangan, kita dah ada buat apa mesti yang akan kita sampaikan ini di masa akan datang. Ini yang kedua. Yang ketiga, jangan lambat datang. Walaupun saya tadi lambat. Saya mohon maaf pada datuk-datuk, tuan-tuan, puan-puan. Sebab bila kita lambat datang, jantung kita dah tak normal lagi. Bila kita tenang, semua yang akan kita sampaikan itu beratur. Tapi bila kita lambat, kita ada rasa malu, ada rasa segan. Pokok kayu yang dah kita susun di jalan tadi terbalik, pucuk ke bawah, akar ke atas. Apa yang nak kita sampai pun kita, kalau kata orang Melayu, kita dah tak sedap hati. Kalau bagi saya, lebih baik balik daripada terlambat. Sebab kalau dah tak sedap hati, kata pepatah, nasi dah jadi bubur. Tapi kalau bubur, boleh jugalah bagi daun apa sikit, boleh makan dulu. Tapi kalau dah lebih buruk daripada itu, na'udzubillah. Ini yang ketiga, supaya kita on time, tepat. Jadi saya mohon maaf kalau lambat sikit. Sikit-sikit tak apa, maafuanku insyaAllah. Yang keempat, pakaian. Pakaian. Saya dari dulu awal-awal balik lagi sampai hari ini, pakaian memang macam tu, tak ubah-ubah. Saya tak pakai melampau berlebih-lebih, tak pula kurang. Sebab ada setengah kawan, saya tak salahkan. Saya yang saya sampaikan ni, saya tak ingin salahkan orang. Saya hanya ingin menyampaikan apa yang saya buat. Sebab kalau saya pakai berlebih, Riau, Pulau Sumatera, itu kota nomor 2 paling panas di Indonesia. Jadi kalau saya pakai sorban panas, nanti berpeluh. Jadi saya pakai biasa saja. Pakai kepiah, pakai sorban di tengkuk, tak lebih daripada itu. Just Brunei? Just right. Saya pakai ini cuma 2 kali saja. Pertama nikah, kedua di Brunei Darussalam. Itu. Likulli maqam maqal. Di setiap tempat ada cakapnya, ada yang sesuai. Itu. Jangan pula sampai kita berpakaian hingga orang tak boleh bezakan mana ustaz, mana tak ustaz. Sebab dulu awal-awal balik saya begitu. Balik biasa saja, pakai biasa, saya datang hari Jumat dari universiti, saya dah keluar pukul 12, saya duduk. Pukul 12 suku, iklan daripada pengerusi masjid, khatib kita hari ini Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad, tapi nampaknya dia belum juga datang lagi. Saya dah duduk di situ dari setengah jam tadi. Dia tak boleh bezakan mana ustaz. Jadi memang status kita ditetapkan dengan pakaian. Itulah maka ada orang pakai sorban, pakai itu sesungguhnya adalah untuk menunjukkan bahawa identiti kita pada pakaian. Nak pakai imamah ke, nak pakai jubah, nak pakai, silalah pakai, tapi yang bersesuaian, yang berkelayakan. Berlakulah urf di sana. Urf, al-adatu muhakkamatun. Apa yang berlaku pada satu kawasan, bila di tempat tu macam suku bangsa tradisi yang berbeza-beza, maka kita sesuaikan. Ini yang keempat. Yang kelima,
Lain Padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Lain tempat, lain pula tradisinya. Dari mulai ujung Sumatera, nanti masuk ke Kalimantan, sampai pula ke Semenanjung, sampai ke Brunei Darussalam. Itu kita mesti kenal tahu baik macam mana bahasanya, bagaimana orang cara menghormati. Itu. Kalau walaupun sama satu pulau, Pulau Sumatera, di atas sekali ada orang Aceh, lalu di bawah ni Melayu, di bawah ni ada Minangkabau. Kalau di Minangkabau, saya bagi tahu tazkirah, yang saya hormati buya-buya sekalian. Buya tu maknanya abuya lah, ulama. Ulama di sana dipanggil buya, Buya Hamka. Tapi di Aceh, buya tu buaya. Jadi kita mesti kenal baik. Jadi jangan sampai kita bercakap orang senyum. Yang disenyumkan orang kita. Itu. Maka selalunya saya minta, kemarin di Belaid, saya minta ada tak nama-nama yang akan saya sebutkan yang berhormat. Apakah yang mulia, apakah yang berhormat, supaya jangan sampai salah. Sebab tak sama, walaupun bahasa sama-sama Melayu. Kalau di tempat saya, yang terhormat. Antara ter dengan ber, itu ada perbezaan. Ini mesti kita fahami betul. Tapi biasanya lah di tempat orang ramai, kata saya, mungkin semua saya tak boleh sapa satu persatu. Maka saya katakan di tempat Melayu tempat saya biasa disebut di akhir tu, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan. Di tempat lain, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang belum berkahwin dan belum bersunat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu untuk menyapa semuanya. Ini penting. Sebab bila kita ada salah-salah, itu nampaknya jangan sebab hujan sehari hilang kemarau setahun. Ada 100 poin yang hendak kita sampaikan, hanya salah satu yang 99 itu hilang. Lepas tazkirah yang ditanya, apa yang kau ingat dari yang dia sampaikan tadi? Dia salah ada 2-3 kali tadi. Yang salah itulah yang diingat oleh orang. Ini nampaknya penting. Walaupun nanti saya ada juga terjumpa salah 2-3 kali. Yang ke-6 adalah, kalau kita tengok Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dia pakai uslub di awal itu adalah i'jab. Alif Lam Mim. Bagaimana sami'in, pendengar itu, dia ada i'jab, mengagumi. Kata-kata tu di mana-mana sama. Alif mereka dah lama dengar, lam huruf memang biasa mereka pakai, mim ada yang selepas itu yang ingin disampaikan. Zalikal kitabula raiba fi. Kenapa tak terus saja zalikal kitabula raiba fi? Kenapa tak terus saja wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin? Kenapa Yasin lebih dulu? Supaya sami'in ini fokus. Semua yang mendengar ni, dia dengar, diam dulu. Jadi kalau bahasa Al-Quran dia guna alif lam mim, alif lam ra. Tapi dalam budaya kita Melayu, biasa di awal-awal dia buka dengan pantun dulu. Jadi kadang di beberapa tempat pantun. Saya pun kalau puan-tuan dengar Ustaz Somad bagi tazkirah, anak raja menangkap balam, balam ditambat di tengah laman. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya tuan macam belum makan. Itu sebenarnya sebab orang manakala dia pertama bersua itu, dia rasa asing. Dia belum lagi rasa selesa. Tapi manakala dibuka dengan pantun, dibuka. Dalam Islam pun begitu. Manakala orang berjumpa, dia ada doa orang. Mendoakan orang, 3 paling tidak doa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ajaran Islam. Tapi al-muhafazatu 'alal qadimis salih, yang lama-lama dari agama kita bawa, wal akhdhu bil jadidil aslah. Ada yang baru-baru dari adat istiadat kita, selama dia tidak bertentangan, bercanggah dengan syariat Islam, kita pakai. Pantun, apakah itu syair, apakah itu kalimah-kalimah yang baik, lembut di hati, berkenan di telinga. Ini kita pakai untuk supaya orang rasa selesa. Kalau dah hati terbuka, maka yang lain insya Allah sampai. Tapi kalau dari awal-awal kita dah marah-marah, mengamuk-ngamuk,
Orang pun dah mulai tertunduk. Yang ada dalam fikiran dia, bilalah agaknya penderitaan ini segera berakhir. Bagaimana supaya lalu kemudian di mana tempat orang dah tahu bahwa tazkirah Abdul Somad itu dia tahu pasti 60 menit akan berakhir. Nah, jadi dia tahu. Kadang di banyak tempat kadang orang tak tahu ini lama ke, ini kejap ke. Ada satu tempat saya pernah bagi tazkirah di masjid. Di meja tu ada 3 lampu, warna kuning, warna hijau, warna merah. Saya sangka ini Dewan Hakim Musabaqah Tilawatil Quran. Saya tanya pada pengerusi masjid, ini meja ni Hakim Quran? Tak ustaz, ini memang untuk ustaz bagi tazkirah. Kenapa ada lampu? Sebab ada beberapa ustaz dia tak tahu bila nak berhenti, kami bagi lampu merah. Kuning siap-siap lah. Alhamdulillah di pusat dakwah semua lampu hijau. Maknanya berterusan lah ni. Tapi alhamdulillah ada ustaz nanti akan bagi tahu. Ustaz Somad nampaknya waktu kita dah selesai. Selepas itu yang ketujuh yang akan kita sampaikan ini kita bagi pada 2 metod. Yang pertama maudhu'i, yang kedua tahlili. Kita nak sampaikan metod yang mana? Kalau maudhu'i, ambil contoh Ustaz Somad tolong nanti sampaikan tentang fadilah bulan Rajab. Tentu yang pertama makna Rajab. Rajab diambil daripada kata tarjib. Tarjib adalah ta'zim. Makna Rajab mengagungkan, maka agungkanlah Allah. Adapun ayat Quran, pertama makna lughatan, wastilahan, ayat Quran, hadis Nabi, kata-kata ulama, lalu kemudian apa yang akan boleh kita buat. Ini disebut dengan maudhu'i. Satu tema am, selepas itu kita buatkan isi. Ini yang dilakukan oleh Imam Nawawi dalam Riyadhus Shalihin, Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah dalam Sahih Al-Bukhari. Itu pun semua adalah maudhu'i. Metode yang kedua adalah tahlili, analisa. Misal kita nak sampaikan sifat orang bertakwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Siapa orang bertakwa itu? Kita tak perlu ambil sana sini, ayat itu saja kita teruskan. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghaiz wal 'afina 'anil nas walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Cukup 6 itu saja. Maka saya selalu kalau bagi tazkirah itu pakai number. Tajuk kita pada kesempatan ini adalah 6 sifat orang bertakwa. Tajuk kita pada kesempatan ini adalah 3 sifat perempuan yang salihah. Tajuk kita pada kesempatan ini karena saya merasa selesa dengan metode yang saya pakai ini. Sehingga kadang saya tak bercakap. Ada orang yang boleh bercakap dalam 50 minit, semua dia bahaskan dari mulai kutub utara hingga kutub selatan. Dari musim panas hingga musim sejuk. Saya termasuk yang tak pandai macam itu. InsyaAllah masa kehadapan pusat dakwah akan mendatangkan untuk memperkasa da'i. Kita datang juga da'i-da'i yang boleh bercakap macam itu. Tapi saya pakai 2 metode tadi. Apakah pakai tahlili atau guna maudhu'i, supaya dia tersusun tertib, supaya cakap kita tak pergi ke mana-mana. Termasuklah macam sekarang ni, saya susun dari awal, dari mula sebelum datang sampailah nanti pada last kali akhir. Yang ke-8, dari mana bahan-bahan ini kita ambil? Macam orang memasak. Di mana-mana memasak itu cabai, bawang, kunyit, lengkuas, lalu daun salam, serai, garam, itu semua. Tapi ada yang pandai menjadi tom yum. Ada yang pandai jadi asam pedas. Bahan dia sama. Ini yang pertama sekali tentu balik kepada Al-Quranul Karim. Kita memang Quran, semuanya balik pada Quran. Jangan sampai kita bagi tazkirah, selepas keluar ada orang bertanya, apa yang dia baca tadi? Entah, ayat tak ada, hadis tak ada, apa pun tak ada. Jadi apa yang dia sampaikan?
Entah semua gelak kikik selesai. Jadi mesti ada pokoknya, ada kuahnya, ada bumbu-bumbunya, ada garamnya, lengkap semuanya. Tapi yang namanya kesempurnaan tentu tak ada. Kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala. Ada sahabat kami, dia pergi ke satu tempat makan. Kambing panggang number 2 di dunia. Selepas makan dia rasa, rasa biasa je. Tanya. Kata, kamu ini kambing panggang number 2 di dunia. Iya. Kenapa rasanya biasa aja? Yang sedap tuh number 1. Jadi rasa ni memanglah tak sama. Kadang lain lidah. Tempat yang sama, gulai yang sama, memasak yang sama, tapi lidah yang merasai beza. Kalau sudah cerita tentang rasa ini, maka rasa ini tak boleh diceritakan oleh kata, karena kata terlalu miskin untuk menceritakan rasa. Jadi tentang rasa tazkirah, saya rasa senang lah kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah. Kata yang satu saya tak senang, dia macam nak mengamuk aja. Kata yang satu saya suka dia bagi tazkirah. Kata satu lagi dia bagi tazkirah tu cepat, macam dikejar-kejar orang. Jadi memang ada beza. Ini kita serahkan. Ini ikhtiar dari kita, dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ambil dari Quran. Kalau ada ayat Quran ni kita tak faham, kita buka tafsir. Tafsir yang paling ringan, yang sama jumlah ayatnya dengan tafsirnya, ditulis oleh Al-Hafiz Abdul Rahman As-Suyuti dengan Al-Hafiz Al-Mahalli, yang kita sebut selalu dengan Jalalain. Jadi saya sampai hari ini bila ada gharib yang tak faham kata dalam Quran, buka Jalalain. Bila saya ingin tafsir bil ma'thur, saya suka pada tafsir ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, itulah dia tafsir Al-Quranil Azim. Sebenarnya Tabari, Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari dengan Ibnu Katsir sama, cuma sanad Tabari ini panjang betul. Haddatsana, amba'ana, akhbarana, an fulan, hingga kadang baca sanad lama-lama kita lupa mana matan dia. Jadi sanad ini dipotong oleh Imam Ibnu Katsir, maka saya lebih pada buka Ibnu Katsir. Lalu kemudian kalau kita suka pada ada sejarah, ada cerita-cerita di dalamnya, ini elok betul kalau kita buka Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'thur, Imam Suyuti. Atau kita buka pula Tafsir Khazin. Atau satu lagi Tafsir Ats-Tsa'alabi. Walaupun beberapa tafsir ini kata setengah ulama dihindari sebab di dalamnya ada Israiliyat. Tapi dalam Israiliyat wal Mawdu'at, Israiliyat ini ada yang kita tolak 100%, tak boleh pakai. Itu kalau Israiliyat bertentangan, bercanggah dengan akidah. Tapi kalau Israiliyatnya dalam masalah tarikh, sejarah, tak ada menyentuh akidah, tak apa. Macam Fir'aun mengejar Nabi Musa. Nabi Musa membawa Bani Israel. Jumlah Bani Israel yang dibawa oleh Nabi Musa itu 600.000 orang. Itu diambil Ibnu Katsir dari Israiliyat. Tapi termasuk Israiliyat yang kata Nabi, hadithu wala haraj. Silalah ceritakan, tak jadi masalah. Tapi kalau dia bercanggah tentang masalah akidah, maka ini tak boleh. Manakala Nabi Nuh alaihi salam naik sampan yang besar, lalu semasa di sampan, beribu maaf, semua binatang-binatang ini mengeluarkan kotoran. Lalu selepas itu kotoran pun bertimbunlah di sampan tadi. Bila nak dibuang ke laut, Nabi Nuh tak mahu laut kotor dan ikan makan kotoran. Lalu maaf, dia sapulah belakang lembu, maka keluarlah dari situ khinzir. Keluar khinzir, lalu khinzir pun memakan semua kotoran tadi, tapi masih ada sisa-sisa baki-bakinya sikit. Maka dia sapu belakang khinzir tadi, keluar pula lah anjing untuk menjilat. Ini Israiliyat. Orang suka mendengar,
Oh, inilah yang saya cari-cari nih. Tetapi kalau kita nak sebutkan, ya, jangan sampai Israiliyat ini menyebar. Ada satu yang ditulis ulama Al-Azhar, Al-Israiliyat wal Mawdu'an fi kutubit tafsir. Bila kita nak bahaskan tentang hukum hakamnya, maka kita tengoklah tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran Imam Al-Qurtubi. Cuma yang agak sedikit masalah bagi kita yang bermazhab Syafi'i, Imam Al-Qurtubi ini mazhab dia Qurtubi Cordova. Cordova ni Spain, mereka dulu Andalusia, mereka ni Maliki. Tunisia, Aljazair, Al-Maghribi, Maroko, Mauritania dengan Andalusia, mereka ni Maliki. Sedangkan kita Syafi'i. Maka yang banyak fiqh Syafi'i, tafsir Al-Qiyah Al-Harasi. Lalu kemudian kalau kita suka pada tafsir bir-ra'yi, maka tafsir yang paling besar dalam tafsir bir-ra'yi ini ditulis oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Mazhab dia Syafi'i, meninggal tahun 606. Nama kitabnya Mafatih Al-Ghaib, kunci-kunci yang gaib-gaib. Memang segala yang gaib-gaib. Sampai-sampai para ahli tafsir berkata, fihi kullu syai', semuanya ada dalam tafsir Al-Kabir. Karena dia tafsir yang paling besar, disebut dengan tafsir Al-Kabir. Fihi kullu syai', di dalamnya semua ada, illa tafsir. Di dalam tafsir semua ada kecuali tafsir. Saking kan banyaknya, ada cerita, ada kisah, ada itu, ada ini, ada hukum hakam, sampai orang lupa bahwa itu adalah kitab tafsir. Jadi jangan baca Quran, fahami sendiri. Manakala saya mengajar, datang seorang penuntut, student. Ustaz Abdul Samad, ya. Saya dah baca Quran. Saya baca di Quran tu nampaknya jilbab, hijab perempuan itu terserah dia. Dia nak pakai boleh, tak pakai pun tak apa-apa. Awak baca dalam Quran? Iya. Saya dah lama baca Quran, tak nampak ayat itu. Mana ayat yang awak baca tu? Ini dia Ustaz. Saya tengok. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Rupa dia baca terjemahnya, hendaklah mereka memanjangkan jilbab mereka. Kata dia, ini kan hendaklah. Maknanya siapa yang hendak, yang tak hendak pun tak apa. Kata saya dah lama mendengar hadis dhalla wa adalla, tapi baru inilah jumpa orangnya. Baca sendiri, terjemah sendiri, fahamkan sendiri, sesat beramai-ramai. Ada seorang perempuan, seorang jamaah, lelaki, pakai cincin emas. Kata saya, dalam Islam kita tak boleh pakai cincin emas. Kenapa awak pakai cincin emas? Ada dalam Quran boleh, Ustaz. Ada dalam Quran? Ada. Mana ayatnya? Nih. Ya ayyuhalladzina amanu khudzu zinatakum inda kulli masjid. Kalau kamu nak pergi ke masjid, pakailah perhiasan kamu. Inilah dia. Tak boleh baca Quran, fahami Quran. Makna ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Bila kamu nak ke masjid, pakailah perhiasan. Ayat itu ada asbabun nuzulnya. Asbabun nuzul ayat itu, dulu orang kafir Quraisy Makkah itu, beribu maaf, bila mereka nak pergi tawaf ke Masjidil Haram, mereka itu oryanon talik, tak pakai baju. Maka kata Allah SWT, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Bila kamu nak pergi ke masjid, pakailah perhiasan kamu. Perhiasan di situ maknanya libas, memakai baju. Sedangkan tentang perhiasan itu haram dijelaskan dalam hadis, uhillu dzahab wal harir lil unsa min ummati wa uharrimuhuma lirrijal. Aku halalkan emas dan sutra untuk perempuan dan aku haramkan bagi lelaki. Quran. Bahan utama tazkirah kita adalah Quran. Yang kedua adalah hadis. Dalilnya mana? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang dibawa Nabi Muhammad SAW, ambillah. Dari mana kita tahu sembahyang subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, 2 berbunyi, 1 tak berbunyi, ada asar tak berbunyi. Itu semua ada dalam hadis.
Suatu ketika ada seorang perempuan, jazakumullah khairan Ustaz. Kata perempuan ini, wahai Abdullah bin Mas'ud, sampaikan berita kepadaku, tapi yang ada di dalam Quran saja. Kata Abdullah bin Mas'ud, la'anallahul washimat. Allah melaknat perempuan yang membuat tato. Tato ke tatu? Tatu. Perempuan yang membuat tatu. Sebab dulu di musyrik jahiliyah yang membuat tatu itu perempuan. Wal mutashimat, minta buatkan tatu. Wal mutanammisat, yang mencabut apa nih? Bulu mata. Ya? Cabut. Ada dicabut ke dia, cukur ke dia apa. Wal mutafallijat, yang merubah-ubah gigi. Hari Isnin hijau, hari Khamis pink. Macam-macam. Wal mughayyirat, 5, merubah ciptaan Allah lil husni, untuk menunjukkan ini lebih elok, ini lebih baik, ini lebih. Kata perempuan ni masa mendengar hadis ni riwayat Abdullah bin Mas'ud, aku dah buka Quran, saya buka Quran dari Fatihah sampai ke Anas, kenapa itu tak ada? Kata Abdullah bin Mas'ud, ada. Mana dia? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, ini dibawa oleh Rasulullah SAW. Sebab ada namanya anti Quran, dia tak percaya anti hadis. Dia menyebut dirinya Qur'aniyun. Kami hanya percaya pada Quran saja, hadis kami tak percaya. Orang yang tak percaya kepada hadis, maka dia kafir. Sebab apa? Sebab solat tidak ada dijelaskan dalam Quran. Semua ada dalam Quran. Ma farratna fil kitabi min syai'. Semua kami jelaskan dalam Quran. Dalam Quran secara global. Wa aqimus salah, aqimis salah, alladzina yuqimuna salah. Tapi bagaimana salat? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Haji, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Tapi bagaimana haji? Adakah dalam Quran melontar jumrah 7? Adakah dalam Quran tawaf 7 putaran diawali dari Hajar Aswad? Adakah dalam Quran sa'i itu dari Safa ke Marwah? Tak ada. Maka penjelasannya ada dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu saja kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang pertama sekali adalah kitab Al-Jami', As-Sahih, Al-Musnad, Al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Disebut dia dengan Al-Jami' karena di dalamnya ada 3. Ada akidah, ada syariah, ada akhlak. Disebut dia dengan Al-Musnad kerana semuanya bersanad. Disebut dengan Al-Mukhtasar karena semua hadisnya 7.275 hadis itu adalah mukhtasar yang sudah ditapis oleh Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah yang meninggal tahun 256 Hijrah yang kita sebut dengan Sahih Al-Bukhari. Bila baca Sahih Al-Bukhari, baca syarahnya. Ada 3 syarah yang masyhur. Yang pertama, syarah Badruddin Al-Aini. Yang kedua, syarah Al-Qastullani. Yang ketiga, syarah yang paling masyhur ditulis oleh Khatimatul Huffaz, penutup para hafiz, namanya Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, syarah Sahih Al-Bukhari. Selepas itu barulah Sahih Muslim, ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi, meninggal tahun 261 Hijrah, murid dari Imam Al-Bukhari. Selepas itu barulah 4 sunan, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibni Majah. Selepas itu barulah kutub Tis'ah, Sunan Ad-Darimi, Muwatta Malik, dan Musnad Ahmad bin Hambal. Adapun yang lain, kenapa kita tak pakai Musannaf Ibni Abi Syaibah? Kenapa kita tak pakai Musnad Tayalisi? Kenapa kita tak pakai kitab? Kerana nisbat kedhaifannya yang banyak. Walaupun namanya sahih, Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaimah, tapi tingkat kedhaifannya. Masalah mengamalkan hadis dhaif tak masalah. Kata Imam Nawawi, meninggal 676 Hijrah, ajma'al ulama ala jawazil amal bil hadisid dhaif. Ijma' ulama boleh mengamalkan hadis dhaif. Yang mempermasalahkan hadis dhaif, tak boleh hadis dhaif, tak boleh hadis dhaif, tak boleh hadis dhaif, Nasiruddin Al-Albani. Ada doa bila kita dibagi makan,
saya bertamu ke rumah Tuan Haji. Makan. Selepas makan, ada 4 keping doa. 4 doa ini yang disampaikan Nabi Muhammad SAW. Akala ta'amakumul abrar, aftara indakumus saimun, sallat alaikumul malaika, wa dzakarakumullahu fiman indah. Tapi kata Albani, yang ujung nih, dzakarakumullahu fiman indah, kata dia dhaif. Dhaif, tak boleh pakai. Datang seorang ulama Azhar, selepas makan dia pun berdoa. Akala ta'amakumul abrar, sallat alaikumul aftara indakumus saimun, sallat alaikumul malaika, laulal albani la dzakarakumullahu fiman indah. Hadis dhaif boleh dipakai, kata Imam As-Suyuti dalam Tadribur Rawi syarah Taqrib An-Nawawi. Hadis dhaif boleh dipakai 5 syarat. Yang pertama, bukan masalah akidah. Yang kedua, bukan masalah hukum hakam halal haram. Yang ketiga, tiada periwayatnya yang kadzab. Sebab kalau kadzab, maka hadisnya bukan dhaif, tapi maudhu'. Yang keempat, tidak boleh ada di dalamnya, masih lagi bernaung di bawah hadis sahih. Yang kelima, dia untuk fadail a'mal. Utlubil ilma walau bisin. Hadis dhaif, tapi tak salah. Sebab apa? Sebab dia motivasi supaya orang menuntut ilmu, belajar. Malam ini kita ada tazkirah Ramadan. Awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah, akhiruhu itqum minan nar. Hadis dhaif, tapi tak masalah. Sebab dia masih lagi cukup 5 syarat. Dan ada hadis-hadis yang didhaifkan oleh Albani, ternyata hadis itu sahih. Maka datanglah seorang ulama besar dari Mesir bernama Syekh Mahmud Said Mamduh, dan dia murid daripada ulama besar Makkah, Musnidud Dunia, Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Guru dia yang satu lagi musnid juga dari Maghribi, nama Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Humari. Dia tulislah 7 juzuk kitab At-Ta'rif bi Auhami Man Qassama Sunan ila Sahih wa Dhaif. Jadi saya beli buku tu masa di Kaherah, 7 juzuk. Saya baca pertama. Qala al-Albani hadithun dhaif. Selepas itu datang Syekh Mahmud Said Mamduh menyebutkan bahwa rupanya hadis ini ada syawahid wa mutaba'at. Memang kalau ditengok dari satu jalur, satu jalan, memang dia dhaif. Tapi bila ditengok ada jalan-jalan lain, kata Syekh Mahmud Said Mamduh, bi jami'i turuqihi wa syawahidihi hadza haditsun sahih. Rupanya dia baru tengok satu saja. 7 juzuk hadis-hadis yang didhaifkan Albani, ternyata hadis itu sahih. Datang satu lagi ulama dari Jordan, namanya Syekh Hasan As-Saqaf. Dia tulis Tanaqudat Albani Al-Wadihah. Tanaqud, kontradiktif. Di sini dia kata dhaif, di sini dia kata sahih. Di sini kata dia sahih, di sini kata dia dhaif. Ada lagi namanya Mausu'ah Syata'im Albani. Ada kamus yang isinya adalah caci maki saja isinya. Caci maki kepada para ulama dan lainnya. Ini tentang masalah hadis. Sila pakai sunan-sunan itu, tapi jangan pakai tashih ini. Tashih, sahih Tirmizi, dhaif Tirmizi, sahih Nasa'i, dhaif Nasa'i. Siapa yang mendhaifkan Tirmizi? Albani. Ini kitab. Tapi kami baca buku-buku Ustaz Abdul Somad, Ustaz Pak banyak juga pakai hadis ini disahihkan oleh Albani. Ini ada Ustaz pakai. Mana? Ini tentang apa? Cuba tengok dulu. Tentang solat sunat tasbih. Itulah untuk menjawab murid-murid dia yang katakan tak ada solat sunat tasbih. Guru kamu kata ada. Itu yang sedang saya pakai. Itu namanya memakai senjata orang. Nah, tapi setengah orang yang dia tanya, ini Ustaz Somad pakai juga. Ini untuk menjawab yang ada keraguan di dalamnya. Tentang masalah akhlak.
Sebab kajian kita itu isinya tak keluar daripada 3. Sesuai dengan hadis Jibril. Iman, Islam, ihsan. Iman, itulah dia akidah. Islam, itulah dia fiqh. Ihsan, itulah dia tasawuf. Tentang masalah akidah, maka kitab yang paling rendah sekali Aqidatul Awam. Di atas itu ada syarah yang ditulis oleh murid dari Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Manakala Syekh Muhammad mensyarah itu ditulis oleh muridnya, maka nama kitabnya Jala'ul Afham Syarah Aqidatul Awam. Dulu kemudian masa saya di pondok dulu, akidah yang kami pakai di Thanawiyah adalah Al-Husunul Hamidiyah. Lalu setelah itu di masa aliyahnya dipakai kitab Ad-Dasuqi ala Ummil Barahin, Syarah Matan Sanusiyah, sifat 20. Kalau mahu kitab yang modern, ada ditulis oleh Syekh Said Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Beliau juga banyak membahaskan tentang, karena memang spesialisasi beliau tentang akidah. Bagaimana umat ini masih dalam akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah, Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, sifat 20. Dalam masalah fiqh, saya sampai hari ini masih lagi fiqh mazhab Syafi'i. Dari kitab yang paling kecil, Matan Takrib. Matan Takrib ini disyarah Fathul Qarib. Biasa di pondok-pondok di atas itu I'anatut Talibin. Kalau dia nak baca kitab yang lebih besar lagi, di atas Al-Mahalli. Besar lagi Al-Majmu' Syarah Muhazzab. Setelah masak mazhab fiqh Syafi'inya, barulah dia baca fikih muqaranah. Muqaranah yang lengkap hari ini adalah Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Tapi kalau fiqh Syafi'inya tak betul, kita khawatir nanti jadinya jangan terus saja ke fiqh muqaranah. Nanti takutnya kita jadi tatabbu' rukhas. Ingin ambil yang sedap-sedapnya saja. Tadi kamu di rumah berwudu, ya? Ini kenapa terus saja sembahyang? Aku tengok tadi ada bersentuhan dengan perempuan. Tak batal. Sebab mazhab Hanafi, makna lamastumun nisa itu bukan bersentuh kulit. Maaf cakap jimat baru batal. Oh, jadi awak Hanafi? Ya senang. Kita tak Hanafi, kita ikut dalil. Dalil Hanafi lebih kuat. Oh, begitu. Iya. Masa berkurban, awak tak berkurban. Kata Hanafi kurban wajib. Mazhab Syafi'i sunat muakkad. Tapi Hanafi kuat juga dalilnya. Nah, dalam masalah ini saya tengok Syafi'i lebih kuat lagi. Ini namanya tatabbu' rukhas. Itulah maka ulama itu melarang dulu. Jadi saya kalau menjelaskan masalah fiqh, selalunya saya jelaskan lamsur rajul lil mar'ah, bersentuhan kulit lelaki dengan perempuan. Mazhab Hanafi tak batal. Sebab makna aula mastumun nisa itu maknanya bukan sentuhan kulit, tapi maaf jimat baru batal. Mazhab Maliki kalau ada syahwat batal, kalau tak ada syahwat tak batal. Sedangkan mazhab Zahiri ada syahwat, tak ada syahwat, adik kandung, emak kandung pun batal. Sebab dia pakai lamastumun nisa mutlak. Nisa semua perempuan. Mak awak perempuan batal. Itu kata Zahiri. Sedangkan dalam mazhab Syafi'i, kalau mahram tak batal. Kalau tak mahram batal. Istri kan mahram. Mahramnya bukan karena mahram nasab, tapi karena mahram pernikahan. Maka ilat daripada itu adalah syahwat. Tapi saya dalam pengamalan lebih kepada mazhab Syafi'i. Kenapa? Karena lebih selamat. Tingkat kehati-hatian ihtiyat mazhab Syafi'i ini lebih tinggi. Saya pakai itu. Jadi ketika mengajar, kita sebutkan ini supaya orang tak menyalahkan orang lain. Tapi di ujung tetap kita sampaikan. Dalam masalah mengamalkan, saya mengamalkan ini. Ini akidah, ini fiqh, dalam masalah akhlak. Kenapa selalunya masalah akhlak ini tasawuf? Karena memang ulama tasawuf yang menghaskan diri dalam masalah. Ada setengah orang sekarang, saya kalau perbahasan tasawuf saya tak nak dengar. Apa tajuk kita malam ni? Tajuk kita tentang tasawuf. Tasawuf ni bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Tak. Ustaz yang akan bagi tazkirah malam ni tidak tasawuf. Tapi tentang apa? Tentang tazkiyatun nafs.
Bagaimana mensuci? Kalau itu saya nak dengar. Padahal isinya sama. Sama macam orang tak nak makan ikan. Ini apa nih Tuan Haji? Ini ikan. Saya tak makan ikan. Tapi bila ikan itu dicampur tepung, lepas itu dikasih, sedap nih kata dia. Selepas dia kenyang kita bagi tahu, itulah ikan itu. Tazkiyatun nafs isinya 3. Yang pertama tahalli, kosongkan hati dari hasad, dengki, busuk hati, dendam, kesumat. Selepas dia kosong barulah isi tahalli, isi dengan zikir, ridha, qanaah, tawakal. Selepas itu barulah tajalli. Yang 2 ni dari kita, yang 1 dari Allah. Tahalli dan tahalli ikhtiar dari kita, yang tajalli dari Allah Ta'ala. Siapa yang paling hebat dalam masalah ini? Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kitab Ihya Ulumuddin 4 juzuk. Oh, besar betul. Sudah diringkaskan oleh Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Itu yang kami pakai dulu masa sekolah. Nama kitabnya Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin. Jadi pakai kitab ringkasan-ringkasan ini amat sangat baik. Kalau bagi tazkirah yang ambillah macam ini. Tapi saya ada tazkirah khas yang lepas sembahyang subuh. Lepas subuh Rabu, sepanjang jalan dekat rumah ada 2 surau, 2 masjid, maka saya bacakan Riyadhus Shalihin. Untuk kajian masjid yang jauh sikit dari rumah, sebulan 2 kali itu baca At-Targhib wa Tarhib Al-Hafiz Al-Munziri. Bila suka hadis, pakai kitab hadis. Saya suka, jazakumullah, saya kurang tertarik dengan hadis, Ustaz. Saya nak baca tafsir. Pilihlah tafsir. Dikumpulkan oleh ulama-ulama di Mesir, ulama Azhar. Nama tafsir Al-Muntakhab. Al-Muntakhab dia pilih-pilih. Atau Al-Asas fit Tafsir. Ini pun baik sekali. Ini semua untuk supaya kita mengembalikan umat ini kepada Al-Quran dan hadis. Tapi kalau baca kitab ada yang penting. Setengah kita, saya tak katakan ustaz orang lain, setengah kita baca kitab ini, kita menikmati kitab ini dari mulai nahunya, sarabnya, balaghahnya, ma'aninya, mantiknya. Kita bukan main senang, jamaah dah tertidur. Sebab kita sedang berada fi wadin, jamaah fi wadin akhar. Jadi kita tak begitu. Jamaah umat kita ni memang betul-betul lemah dalam bidang bahasa Arab, nahwu, sarab, ma'ani, balaghah, fiqh, akidah. Jadi makanan ni kita kunyahkan dulu. Macam nak bagi makan baby, jangan terus saja kita kasih gulai. Kita kunyahkan dulu. Kalau pedas kita, oh ini. Selepas tu dah kita baca, kita masak kita ini, barulah kita suapkan kepada dia. Selepas itu barulah dia sampai kepada tujuannya. Sebab amat sangat berapa banyak orang yang alim masa dia baca kitab. Beberapa kitab dah kita khatamkan, di antaranya Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Tasawuf, kita ingin mengembalikan umat ini kepada tasawuf sunni, bukan tasawuf falsafi yang tidak mengajak kepada amal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang ke-8. Yang ke-9, waktu. Tadi saya mulai pukul 9, sekarang pukul 10, tapi masih kurang 10. Dan di hadapan kita ada 2 botol pula. Nampaknya 2 jam berarti. Jadi waktu kita mesti bagi tahu. Kalau di tempat saya macam-macam. Ada istilahnya kultum, kuliah 7 minit. Jadi dia tak lama. Menjelang maghrib, menjelang buka puasa. Ada pula banyak macam. Ada menjelang zuhur, qabliyah, bagi orang persekitaran dekat office supaya dia tak keluar. Ada yang baca hadis selepas sembahyang dari fadail a'mal dan lain-lain. Intinya ingin mengembalikan umat ini kepada poin 9 adalah waktu. 10 ada, baik 10 minit lagi. 10 ada perkara-perkara yang kita mesti hindari, pantang, tak boleh. Lain tempat lain. Saya dengar dari beberapa tempat dia bicara masalah tu biasa saja, orang gelak. Tapi kalau di tempat saya pantang. Tak boleh cerita masalah yang terkait dengan mungkin itu sesuatu yang bergurau bagi setengah orang. Tapi kalau dia terkait tentang masalah
hubungan lelaki perempuan bagi kami pantang, tak boleh. Bila kita cerita itu menghilangkan muru'ah. Dia tak sampai pada haram. Kadang ada orang, apa salahnya? Ini bukan haram. Dalam hadis, tak boleh mendengarkan hadis dari orang yang membuka kepala. Membuka kepala bukan haram. Ini pada masalah muru'ah. Kata orang Melayu, masalah marwah. Makanya periwayatan hadis diterima yang pertama ittisalus sanad, sanad bersambung. Yang kedua adalah adalatul rawi, adil. Adil maknanya tidak boleh melakukan dosa besar, menjauhi dosa kecil, dan khawarimul muru'ah, menjauhi sesuatu yang muru'ah. Bila kita berada di bumi Melayu, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Nah, jadi ada sesuatu hal yang misalkan. Pagi ini saya datanglah. Ustaz Abu Somad, kita di pusat dakwah bersama dengan yang berhormat, yang mulia. InsyaAllah saya datang. Tiba saja saya datang tadi pagi pakai celana jeans, pakai jaket, lalu kemudian pakai helmet, pakai kereta. Itu tidak haram. Tak ada kitab haram. Tapi semua saling memandang. Apa Ustaz ni? Ini nak kena ruqyah nampaknya Ustaz. Apa hal ini? Ini masalahnya adalah kepantasan, kelayakan. Sesuai ke tak sesuai dengan satu kawasan macam ini. Jadi kalau puan-tuan menengok video saya kadang-kadang, Ustaz Abu Somad biasa, kadang dia pakai pakaian biasa. Mungkin dengan anak-anak muda, mungkin dengan pemuda-pemuda, atau sedang berada dalam hutan, atau dalam ini macam-macam. Sebab saya ini ustaz yang kadang-kadang banyak tempat. Ini mesti kita perhatikan, sebab kalau tidak, ini tidak hanya merosakkan kita, tapi dia merosak dakwah. Seorang da'i, bila dia salah, yang disalahkan orang bukan diri dia saja, tapi yang disalahkan orang adalah Islam. Kau tengok itu Islam kan? Islam macam tu. Kalau baik, yang dikatakan orang baik Islamnya. Tapi kalau dia salah, yang disalahkan orang bukan sebatas dia saja, tapi Islam dikatakan orang salah. Da'i ini macam orang pakai baju putih. Orang pakai baju putih, sikit saja nampak noda, dah nampak tampak. Itulah maka saya pakai baju hitam sekarang ni, supaya tak nampak. Ada orang nak pergi berjumpa dengan orang yang mulia, lalu sebelum berangkat dia minum kopi. Kopi itu tertumpah satu titik di baju dia. Mana nampak setitik, nampak. Dan dia tak sanggup nak berjumpa dengan orang. Bagaimana kita boleh banyak titik nak berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka manakala kita silap salah. Siapa yang menunjukkan kita salah? Kata Ibnu Maskawai dalam Tahzibul Akhlaq, yang paling baik adalah sahabat. Maka kalau ada sahabat yang menunjukkan salah kita, selepas tazkirah datang Ustaz Da'i. Ustaz Abdul Somad, ada satu hal yang ingin nak saya sampaikan. Ustaz jangan sakit hati ya, Ustaz jangan tersinggung ya. Apa tu Ustaz? Kepiah Ustaz miring ke kiri. Rupanya kepiah topi kita pun kita tak tahu kalau tidak dibagi tahu orang lain. Itulah perlunya sesama kita da'i, maka mesti ada muzakarah. Zakara yuzakiru muzakarah. Kami dengan beberapa sahabat tetap buat muzakarah. Sebulan sekali, 2 pekan sekali, duduk bersama. Sebab kita adalah apa yang kita baca. Yang saya sampaikan, yang pernah saya baca. Tapi puan-tuan sekalian banyak membaca buku yang belum pernah saya nampak. Yang mungkin tajuknya pun saya tak tahu. Maka jangan anggap kita tahu segalanya. Maka kita berbagi maklumat. Apalagi sekarang ni maklumat di internet. Kalau zaman dulu, orang talaqi kepada syekh dia. Haddatsani fulan, akhbarani fulan, abba'ani fulan, wa qala fulan, an fulan. Orang sekarang tak. Haddatsana YouTube wa qala Google. Maka dia banyak betul dapat pengetahuan. Jadi boleh jadi dia baca dapat itu maklumat, tapi kita belum pernah baca. Jadi kalau kita duduk muzakarah, zakara yuzakiru mutawa'ah musyarakah, kita saling berbagi, saling share pengetahuan, itu amat sangat baik sekali. Saya sampai hari ini tetap bagi maklumat. Dan ada beberapa kawan bagi tahu, ini tak begini Ustaz, ini perlu diperbaiki lagi, ini begini. Itu yang disebut dengan an-naqidul banna.
naqid, kritik, tapi banna, yang membina. Sebab ada orang kritik yang menjatuhkan kita. Ini yang kita khawatirkan. Kemudian yang ke-12. 11 hal-hal yang perlu dihindari. Yang ke-12, kita ni masih manusia. Belum sampai pada level malaikat. Jadi lagi masih kita ni ta'athara ya ta'atharu, berpengaruh dengan lingkungan persekitaran. Kadang menengok orang tersenyum, kita ikut senyum. Menengok orang sedih, kita ikut sedih. Orang benci, kita down. Nah ini. Jadi perlu diperkuatkan zikir kita. Ada kata Habib, banyak selawat, amalkan selawat. Ada kata Tok Guru, banyak istighfar, amalkan istighfar. Ada satu lagi mengatakan zikir, afdhalul zikri fa'lam, dia pakai hadis la ilaha illallah, pakai la ilaha illallah. Itu semua menguatkan kita. Karena kata Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Kami akan memberikan kepada engkau kalimat yang berat. Kalau kalimah ni berat, foundation dia tak kuat, dia akan jatuh. Maka untuk menguatkannya itu, wa minal laili, daripada sebagian malam, fatahajjad, bangkitlah. Nah, ini semua menguatkan kita. Jamaah, mari kita baca man qara'a surat Al-Kahfi yaumal Jum'ah. Siapa yang membaca surah Al-Kahfi hari Jum'ah, adha'a lahu min nur, Allah berikan dia cahaya ma bainal jumu'ataini, satu Jum'ah hingga Jum'ah depan. Tapi kita tak baca. Dia dalam hati ada macam menyipak di dalam. Ya, Abdul Somad, kau cakap aja kau tak baca. Jadi memang perlu baca. Tentang masalah puasa kita agak selamat sikit. Kenapa? Ustaz Somad tak puasa? Saya musafir. Tapi dalam masalah hal-hal ni, paksa-paksakan diri untuk jaga malam. Subuh di Riau pukul 5. Jaga pukul 2, pukul 1 susah payah. Sebab tidur kita tak macam Nabi lepas isyak tidur. Kita ada lagi Manchester United, Liverpool, susah. Maka kita mungkin usahakan sejam sebelum subuh. Jadi selalu saya sampaikan 1 jam sebelum subuh mandi. Ustaz, ada minuman khas ke? Tak ada. Buat sehat apa? Teh tarik. Ustaz, ada makanan? Tak ada, nasi biasa. Tapi saya dulu biasakan mandi sebelum subuh. Mandi subuh tu kita fresh. Selepas mandi, sembahyang sunat wudhu 2 rakaat, sembahyang sunat taubat 2 rakaat. Kita mungkin banyak dosa. Yang ketiga, sembahyang sunat tahajud. Selepas itu sembahyang sunat hajat. Selepas itu sembahyang sunat witir. Selepas itu istighfar 100, solawat 100, la ilaha illallah 100. Tak lama sesudah itu terdengar tarhim, assalatu wassalamu alaik. Itu kalau kita buat yang saya cakapkan tadi, itu untuk menguatkan kita supaya Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya ke hati kita. Allah kirimkan malaikatnya supaya kita ada keyakinan bahawa yang kita sampaikan ini betul. Sebab kalau kita mendengar cakap orang, ada rumah sakit tempat, maaf, orang gila. Kalau di Riau namanya rumah sakit jiwa. Di Brunei apa namanya? Sama, rumah sakit jiwa. Ya. Kata kawan saya, masuklah dia ke rumah sakit jiwa ni. Masa di depan pagar, ada beberapa orang gila bertanya, awak gila ya? Kata kawan saya, aku ni sihat, engkau yang gila. Selepas tu masuk ke dalam. Sampai masuk ke dalam, duduk beberapa orang gila bertepuk tangan. Orang gila, orang gila. Kata dia, kamu yang gila, aku ni sihat. Masuk lagi sampai ke dalam ke office, jumpa beberapa orang gila. Mereka tanya, awak dah lama gila? Lama-lama dia berfikir, kalau begini nanti lama-lama aku yang ragu siapa sebenarnya yang gila. Begitulah saat ini, saking banyaknya orang yang bagi komen tentang diri kita, kita pun ragu tentang diri kita. Sebab sekarang kok, kalau zaman dulu kita bagi tazkirah 2-3 orang aja komen, dan belum tentu komen itu sampai ke telinga kita. Sekarang bila kita upload Instagram, YouTube, Facebook, macam-macam grup-grup WhatsApp, nanti bila dia bagi komen, lama-lama kita
Aku dah macam ini dah. Kita pun datang ketakutan. Untuk menghilangkan itulah kita dekatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Membagikan ketenangan, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Itulah 12 hal poin yang saya sampaikan pada kesempatan ini sebagai mukaddimah dialog kita. Saya kembalikan ke moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'abdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra